وان ساغراچا كجان ساغراچي من اطفا ساغراچا ساني غراچي إسان جانكو مدنو إسان جانكوني بيخان نتو كان نمني ودي مدنو نما كبا مدنو عمر بيتي ارسلي وربي خانه تيجين هيا اكاسيتي اچرا كاولي اوريني نمچان هروفا والله ني برينا توك اكاسيت دان واسني اكاسي فرا وقتتا نجرو غوتني اغبو ليمي خرا اورو كوتي خرا اورو كوتي أو وانسا أقول سن سنار رخاوي ساقو فامر دبيچس غراچا كبا دبيچ غراچا جي بس هو مهدو كبا غراچا مي شيف دوش كينيا تكتي سم مي مال سمودته بر وان دبرن ما يمان سا غراچا كبا دبيچ غراچا كبا غراچا جي دو غراچا بعد چي غراچ ما غودا يسبر مي هاي مو مال مو نسمودته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وان جرها سوخون مال جيچود ساغراچا كبا ساغراچا نما قبوها سوا خساغراچا مي هري غراتين كمني وزن ماجراس كاي سابي هري غراتي كان كمني ساني غراچي ما باسا تهري ساني غراچي ما وانا جايباتي غاب توكو اباخيا ولا لو باس رب رحمتك قولوا في ايون تيلي نجرتي بانكي غاب توكو ولا لو باس بانكي متاتي سينيادون دبي خجباتي خومته مسراتو اكن دوداتي متاتي دابدا مرتو بشنغاتي لفاخا ريبديساتي جرخي نيو برين اسلاما ارانو متفني غاي تبجر ان شاء الله تعالى خنافو وان ساغراچا كجان ساغراچي من اطفا ساغراچا ساني غراچي إسان جانكو مدنو إسان جانكوني بيخان نتو كان نمني ودي مدنو نما كبا مدنو سان غافتوكو هوري تكوا ارغديتين هوري باديا خاني بيتني ساعه كون كما ساعه غافان فون ارغدي باديا تنا تو غافودان هوري وانا خنن وان هندورا جاني مالكنا جاني نما خنني اكسيتي ساغراچا رادتي قوت كن ارغدينين غدسي بر خوانا من تكيفتي ساغراچا جو خنا اتلافئتين تقو غدسي ام بوچولو افان كايات غدسي بوچولو انا فاني غورا غدسي نتي لبو يساتي اتبتا برانا تقوتي تقولم دما تقولي بربادو بيتي ايه سا سنين غدسي واتيون غدسي ني غدتي هورو سنت غاما وانسين هورين هورمن على قاريه مال بيت بادياتي وان براند الهورين ديبيچرالي ما دي سولينو ديبيچرالي ديبيچمالين دلو ساني ندالا ديبيچرال ساني جي افورتي دالا جي افروغا غيريما فوق دالي اوغا بافتي افرتا ما خو قبل جارسون جارس خنا خوفلو جرابر ني بويون صبر فراو جرا يمان اكاسيتي هوغا باتي افروغي دروري ما فوق هوغا باتي افروغي اما باتما افروغ دوغا لويسا ريما فوق ilmo tana tolenjo gadale ilmo luisi suturu jibare bitakheme ke khaysabani bidagafa wani khobo sonte rakkome ke khays dabre namni namata namalle tawu baate rakkome ke khays dabra hogga dale luisi khitte tolenjo ندوتي مو نقول ilmo nindutu kasi nindutu war hada milachi fannifneti milato ko fannifne dirqit luisine dirqit haya anan qabdu mas egas wanni isin qabdu haganu malam haya wa anan kunnaga yama wawati yosanga haya ana ogga sarati tiyatunna dalte ananin kufe garaba saje taw kasitin tilafe wante aye hoggu dalte rabbi wan gari wan atifetu sudor kun si azab sawan kobrina na banda aya wan atidor fetu sudor kun si azab bete hangana laman qabdu anan wanni abo hoggu irragaconan hangan malama qabdi wanni wati yo hambisan injiru amma asjiddu ya rabbi ka asif formata fidi usma jennu osuma kana wali injiru bati afrogate isega usma kasi wati yo mal gone kas gone funyan kamne kham mila kham fannifne mal gone nu daddalte wana kana takalafagu te gama haya adwar bisi khanuti haya lafagu te beite hoggagu te وان باتي أفريتي هاتير دلته تا آنن سنو آنن اللوجين وري باتي جتي أنجا إسين فديدو توني بيت تانو ما الله فقوتي بر كنتي غراتشا بغراتشا
Tana fedhani. Sana bada. Inni amma silaa horii sanii oo hasa kan arkinii kana godhatu silaa san arkeefa na jala deemee kobolaa bakka rabbiin garsiisini. Akkasitti lafa guutte amma. Kana keessa amma gaaf tokko waan hin gurguru amma firraa hin gurgure waan fariiro ooyiruu buuftee maal gootee ooyiruu fixxee naas dhukkeen irraa qabte amma taan kiyya kireefoo anas faaggaa joosanga. Faaggaa amma meeqa amata tokko jira dhajuu sanitti mataa cirachuu waasiidha qaba. Akkasi ka dhukkeen irraa kaatee niin gurguru jee waa dibicha tokko bar magaalaa geesse keessiin dura dhalte. Akkasii hojii doobba ogguu kana deemu. Khooqaa kunoo asii khooqaa kana fakkaata beeku. Khooqaa kana fakkaata. Hogguu akkana deemu. Bar osoo gaafan silkiin hin qabne bira ni waraaba beeku. Magaalaa amma kana fuudheetiin magaalaan keessa jee ana magaalatti oof. Gurraachomina. Walaa gurraachomina wayaa xiqqeenya. Koo kana bakka. Amma gaa hogguu deemu hogguu akkana jiru. Bar amma gaa isin amma xiqqoo warra magaalaa taatanii waan horii irraa hoggaman hin beeytanii warra horii beekuuf himan yoo galamma warra horii beekuuf himan ni galaaf isaaniif. Kakak kaya tele nda bom bakan kakak kaya haju nda bom makan ulalu jiru kon ya bo takkat namude te isa mude te haju numa jirabe dem no kai nda bom as kai sao akasiti magalan geisa jeti ngamma o fa khagara de kana warikkete kana wanin isa mali gara ko kana warikkete qonqo nyaatu marenju rogito jani jiruri kanara rogito riyo jo jano hori kana gara wali matana to umman jechu sanimma umman satu nyato kakato umman satu sani ana o magala geise amani gurgura je ogan geise da bacha ore gamma go Amo gadafa qabdan isini Rom numa boy sila ay obe Kawat itu dah Apa ka Sabdi sabdi ni robemi ha kodo ka tadi mutara ni robemi akawan jalda bos si wajji jiroti lafti badda ma bi achiti magala sari amma ga bacha olle asri ga machi birra nama malin te sana junin dabe akkana deemuun dawaananga hunda magaalaa guutuu hadeem afaan keessa laalaatiin oleree hogga dhufu waanan dubbisaa jee hoggoo as deema oo maallaqa kana yaaboo sila anuma kenne osoo qarshuma 300 akka inni gurgurabe amma gaafirraayin asri yaabbolee soo asriin salaanne gaaroo bakkatti salaatin hin jiru horiin kaan gugurraachi akka saakun torbaa ooyiruu jiraabe akkana torbaa jiraan siin jee Khana gamma takka khana malaka hawalat as demani jeti yada takka oyru maltu sani dum demma jabbin jetin sayyada amma chihin firra khay gamma galanki magala khase ma ugadi mo kana ja yar oson di ya rabbi awse amakhin mo kana rabbi khasi kan yar makina gulbe ما الرمق نمني هوري في دراما يفتامي اتني أنا ما أعرف جرام كنا أوه يا ربي مخينا كنا اتخاذ ومخينا كنا نيرة وجان تاتي إيو فين ده بدي بجمع مخينا ندرو يتجي واندا بمريو كذا سلّي سدوه مرمي لوه جانيمي أرسل ما خير متنا خاص ربي وانا رزقه جيشان دي ما كنا جبا يا ربي
namni yoo si khannee un fudhatu beek gaawwan sana Aya. hoo fudhoon sinjii atun fudhatu namni Hogguma olii takka beeku jettee sunu bara kamaan aaraa hojjiral deeti ilama sammuu kan kee keessa jira. hoggunni kana juusan nuwan harkan barreen samuutii kee jira akkanatti ilaalaa jala deema yaa rabbi jan jirti amma anumaa kana deemu jiru roobaa beeyta waan biraati badda akkana ciccijjetti akkamatti dhiro waan maaliin galchee dur amma boqqolloo sana itti buqqisaa amma kana galchee woo biyyeen nyaatu jecha anaa deemu Yaa. warri magaalaa wajjaan kun tokko darbamaan na booda alaaluma jira kunis akka kiyyetti wani gurgurateen isaan maallaqa ishee shaqaatee deemanni ulee boggalameen qabatee deema gammadaa kanaa deema boo akkattiin dura deema boo jedha booda Jettee. naaf jibbee deemuun tuqaa takka dandeemmaa yeroo tan ammaan Ayya. aarri sammuu nabeedha takka fittiin aara takka kanattiin aara takka rabbumattiin aaraawu yaa boo anaa kana aaraa deemu jiru kana Boo jinje. boo jedhamuudha maali boo hinje isaa otoo dibicha kana akkooteetiif maalree waan akkooteetiif taskaara godhu ooftanaan jeeqan awa hoggunju yaaboo namicha utaareetu maa irra beber Aya. yaaboo olis seeni qaba akkooteetiif taskaara godhu dhanchu olis seeni aboo maal danu qabane boo ati maali waare Maal turraa oo kana akkoo isaati yoo taskaara godhe maal turraa bitaraan jeeba Ayyee. yaaboo gubadhe qaama lole akkootii jedhan oo kana akkoo isaati taasisaa ja'aati deebi'ee maasanu bara Aya. darbamaa bakkaa dhufe hin beekan Aya. wallee womaan rabbitti aaresaniif rabbi kanatti ajajeensa Aya. akkasitti achirra kaawolii horiirii namichaan horofa wallaayinee bar'inaa tokko Aya. akkasitti daan nu baasanii akkasitti irraa waqta tana hin jiru kutenni agaboo oleemi hara ooyiruu Kara uruu kute. hara ooyiruu kaa kute amma ganaa gaachiin firraa ka'ee jala deemee akkana ifiin citu kun aaraa mita biraan haa deeme kunis wati dachiin sinaa jettu dachiin sinaa jettu kana silaa rabbiin kana Jecha. jecha abaara'a akkasi galchee mudannoon na mudatte san waa hunda keessa taniin irraanfanne narraa bitamuu didee namni illee narraa fudhachuu didee akkasii wajji namichi akkootee taskaara gootanaan jee tabiraa fide namicha san numan ajjeesa kasilaa kwasan namichitti qonarra qajulaa kana gandii nujjiddu dinmatee kun furmaatuma naa ta'ee usiraan naa liqimsaa beek Akkas. harumaafin itti fiigame ne gosan akkasii rabbi na baase mudannoon san sanichi booda ki rabbiin akkuma godhe irraa godhe haanis niin gurguree haanis Wanni maaliin irraanfanne tana jechuudha. wani irraanfanne sani mudannoon na mudatte tana wanni isaan ja'anii waan ajaa'ibaati isinilleen akka waan kofaltaniitiin si'a assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh